Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunin jong kichat umtah, chule gimnei tah, thilha thusim khat hi ana sei kit u hite. Nadam cheh diu katahsan in, kei jong Pathen jal in tuni chan hin kadam jing nai. Tuni phatna ithusim sei diu chu ahile, masang laiya nungah khat le gollhang khat nasatah a ana kilungset, amani chu thina tailouvin khenlou dinga ana kitep hon thu. Hiche anunga anu ahung thi a, gollhangpa ahin lhep alhah a, ajui jing thu ihin sei diu ahin, apatna patna ajona chan ngai cheh dingin ibonchauvin ikitem uvin ahi. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang laiya hin kho khat na hin nungah melhoi tah khat le gollhang khat hi ana umin ahi. Ahile hiche nungah melhoi tah nu chun gollhangpa chu adeiyin alungset in angai lheh jengin ahi. Ahinla gollhangpa koma chun asei ngam ji pon. Hiche gollhangpa chu amin Thangboi ahin, nungah nu chu Kikim ahi e. Kikim in jong hiche Thangboi chu alungset lheh vanga chun, alungsetna thu chu gasei jeng di chu numei ahi jeh chun akisong pon. Sei ngam louva chun ama jong chun alungset adei lheh vanga chun, hitichun ama jong sei louva chun aum um jeng tan ahi. Hiche nungah nu Kikim te hi mi hausa te ahin, Thangboi te vang hi genthei tah a ana kikhosa te chu ana hiuvin ahi. Thangboi jong hin Kikim hi alungset lou angai lou ahipon, ahinla ama jong hi agenthei jeh a chu Kikim te inchen avet le kisong lel a aman jong lungsetna thu sei ngam lou dan ana hi kit in ahi. Aumdan chu ivet vet na ahile, ani hon a chu ana kideicha to hon, ana kilungset to gel hon ahivanga seidoh ngam lou gel a chu ana um hon dan ahi. Phat ahung che che tan ahile amani jong chu hitichun akivop khom ji hon in, ahinla lungset lampang, kingai lampang chu akisei to ngam lou hon jeh chun, hitichun phat ache che in ahile amani jong chu lom hi akon tauvin ahi. Aloi ho toh lom akon nauva chun Kikim le Thangboi hi aga kidai to ji hon in ahi. Kikim jong hi gollhang dang hon ahin dai phat le Thangboi hi ana lungphamo ji, agu a hi ana kitim lel ji dan ahi. Achuti ma bangin Thangboi jong hi nungah dang ho hin aga dai teng le Kikim hin ana mah ten kit ji dan ahi. Ahina hon hi ivet vet le kibang hon dan ana hin ahi. Ahile phat le nikho hi ahung chal jingin phat hi ahung che che tan ahile, khosunga hin gollhang khodang khat hi, gollhang melhoi tah khat hi kholjin a hin ahung tan ahile, ama jong chu ahung um um tan ahile, Kikim toh hin ahung kihe hon in ahi. Kikim chun loi le gol a ana kivoppi ji ahin, ahinla hitia lungset mel kideipi ding mel a chu ana mu lou ahi. Hitia Kikim toh maljin pa ahung kivop vop chu Thangboi chun avet vet le, ajou khat le lungsetna thu hi kisei vah da le, maljin pa hin eilahpeh tei ding ahi ati chu ahin kigel doh tan ahile, seichop jeng ding atin ahile, alangkhat na agel kit le, ajou le amani hi ana kingai hon hile, kisujum deh ding ham, jachat sah hi ding ham ti jong hi alunggel hi asai kah kah jeng tan ahi. Phat le nikho ahung chal kit tan ahile, nilhah khat hi Thangboi jong hin aloi khat akipuiyin Kikim te in langa chun ache hon in ahile, aloipa chu Kikim chu akousah in ahi. Akousah le Kikim mong chu guhthim cha hin ahung kilep doh in, lampi langa hin ahi, akouvin, kisong lel tah le molmo tah chun alungsetna thu chu availha chop tan ahile, Kikim jong hi kijongkol chu dumosah atiu dan dan a chun aga da thim in, ahivanga chun athanom kei in ahi. Ahile Thangboi jong chun, ole, dongma nanei ham, hiti khati ham, atia adoh le, hiche Kikim chun, dongma vang kanei poi atin. Ahile akihou akihou hon in, dialogue ajat jat chu gollhangpa jong chun availha tan, Thangboi jong chun ahile ahin kijol doh tan ahi. Nungah nu ahung nop phat in amani jong kipah tah le thanom tah chun akihouna hon mun a pat na chun a in lang gel akijot hon tan ahi. Phat le nikho ahung chal jingin, jingkah lang hi ahung hi kit tai. Jingkah lang a hin hiche Kikim toh chun Thangboi chu kihuilha dingin garden ho, park ho a ache lhonin, nomtah chun tichun hinkho amang lhonin ahile, sun nilhum a chun avah le lhonin, vet thei thei ave lhonin, vet nom um um ave lhonin, hitichun avah le lhonin, nilhah ahi phat na hin, in langa ahung kile kit lhon tan ahi. In langa ahung kile lhon phat na hin, anilhah a hin Kikim hi hatdam in adammo tan ahi. Ahile Kikim natna hi asang val tan. Hiche gollhangpa Thangboi jong hin agave tan, atoupi in, hitichun alona jil ahepon, alu ho hi asotpeh jin, tichun khatnu jong chu, nungahnu Kikim jong chu adamdoh jou lou dinga hi kigel hitan tin, hiche Thangboi hi alhangai lheh jengin ahi. Ave in, akap in, hitichun, ahile Thangboi jong hin amitlhi athehpeh jin, doctor ho akou uvin ahile, lou ho chu nehsah thei thei nehsah un, kap thei thei akap un ahile, ama jong chu anatna chu ol deu deu hilou a, alel cheh cheh dan hin aum tan ahi. Ahile khatvei hi ahung thimil tan, Thangboi hin apom in alo lele a, Kikim tia asap asap ma ahile, ahung khangdoh kit in, hiche Kikim chun, thi jongleng neidalha hih ta ong, ken jong nadalha ponge, atin, asei jou jou a chun ahaina abei in athi tan ahi. Ahile Thangboi jong hin iti alo a ipi abol vanga chu, hiche anungahnu Kikim chu athi ahitah jeh chun upai aum tapon, ahile akhosung miho hin avui uvin, hiche Thangboi hin phatah in alhah in ahile, Thangboi hi hiche Kikim avui jou uva alhan ho ahung gache ji a, neh thei them achoipeh ji a, tah chu agathah ji a um ahin. Ahile phat ahung che che tan, Thangboi jong hin Kikim hi amil thei pon, alunggel a hin alang jing jing in, hijeh chun aka toh amao thon alhan lang chu agapha jin ahi. Ahile jan khat hi amang a hin ahung kimusah tan, hiche Kikim hin, nei lungset tahtah ahile kanung hin juiyin, atin, ati jou jou chun hiche Thangboi chu ahung kingkhang in ahile, ahung kingkhah khah chun alha chu akimusah in akou tai. Kikim chun akou tan ahi. Ahile ama jong chu akipatdoh in ajui tan, alungset val, angai val jeh chun ama jong chu hiche alha ahi vanga chu atahmel banga agel a ajui in ahile, alhan lang chun apui in, nang jong kei bang bang hin kei umna mun a hung tan, atin ahile, Thangboi jong chun, henge kahung ding ahi, atin anung ajui in ache che lhon jeng tan ahi. Ahile lhanmol lang hi aphah lhon phat na hin Thangboi hi alunggel ahung lim jot in ahile, akhah a ajui vanga chu ama chu alunglim lou lai ahi jeh chun, ahung limdoh le lhanmol lah, lhan lah ngen a chu ana din le akicha behseh jeng tan ahile, hiche Kikim chu alungset lheh vanga chun ama chun ati aja behseh jeng tan, avetna lang lang chu bang lehlut, chuteng le bah lehlut sam, tia chu kichat um tahtah chu lhanmol ahi jeh chun amu sau sau tan ahi. Jan khang jan vai a hitia lhanmol a um ding jong vang chu thil hahsa tah khat hi tho ahi. Ama jong hitichun thi jam a chun ahung jam in ahile, in hi ahung jam lut kit tan. Kho lah a vah ahi lai in ama chu kicha tah a chun alupna a chun alum in ahile, anungah nu angaina jong chu abei hut jeng in ahi. Ahile phat ahung che che in, nilhah khat hi Kikim hin ajan mang a ahin kimusah kit tan. Ajan mang a, idia kakoma hung in kati le, kalungset ne chu la neiti thouvin, idia kakom nahung lhun ding phat na neidalhah a najam mang ham, atin ana kap tan ahi. Thangboi jong chun agel a ahile, adongmanu Kikim chu athisa ahi vanga chu alungsetna ana san val jeh a chu Thangboi jong chu akigel tan ahi. Kilungset hen lang kingai lheh jongle, hiche lhadohna khat, suhchehna khat akinei lou le, hitia hi kiboi boi jeng ding ahi ti chu ahin kigeldoh tan ahi. Ahile phat ahung che in ama jong a imutna pat chun ahung kingkhang tan ahi. Ahung kingkhah phat na chun aman jong torch light hi akilahdoh in ahile, jan khang jan vai thu umlouvin aman jong Kikim lhan lang chu ajon tan, ama jong ache tan ahi. Alhun phat in aman jong Kikim lhan a chun hiti hin asei tai. Kikim, tunia hi nang koma kalungsetna le kangailutna ho, chuteng le nadam laiya ina kingaina, ina kilungsetna asan val jeh a, nangin jong neimil theilou jeh a nangman neihung vil jing hi kahen. Hinlah eini, nang athi nahitan, kei adam nalai kahin. Eini tia ikilungset kingai mana, kilungset thei chuteng le kivop vop thei ihitapon, hijeh chun nang jong lungmongin kicholdon lang, keima neilha ong tan, ken jong lungset lheh jongleng, kei mihing kahi nalaiyin nang toh umkhom khom thei kahitapoi, atin phatah in agavailhah tan ahi. Chuphat in ama jong inlang jonin ahung kile in ahile, jan hi asot val tan, ama jong a imut ahung soh kit tan, a imu tan ahile, a imut kit phat na hin ajan mang a hin Kikim chun ahung kimusah in hiti hin asei kit in ahi. Heu Thangboi, ken kalungset kangai val jeh a nakom dalha theilou kahin. Tunia nangman neihung vailhahna hi keima jong lungmonga um ing katin, nang jong lungmongin um inlang, nungah hoitah le phatah a hin kimu tan, atin, hiche Kikim lhagao chun ajan mang a chun ahung vailhah tan ahi. Chujou a chun phat ahung che che in ahile, hiche igollhang pau Thangboi chu nungahnu Kikim lhagao chun asuboi tapon, tichun ama jong lungmong selin aum tan ahi. Golte ho, tuni thusim isei u chu hichan chun akichai tai. Thusim abula pat ajona chan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin phongin ahi. Aban hi next video a nakimuto kit tau hite. Golte ho, i umna cheh uvin ibonchauvin damsel utin mangpha tau hite.